Kunandu Guatembu Jesu no Kuko Lizrilake no Gubami Sitembi So Ishonja Lo Inkosi Yenu Jesu Giamte Emba Singing surely Lemina Jesu Jesu Kukulami Ngom Sangi Tembawena Gifunde Ugugwete Emba Jesumsi Nisiwami Giazi Unamiwena Gusegu Benanini Yenage Yenu Jesu Giamte Emba Singing slowly Lemina Jesu Jesu Kukulami Ngom Sangi Tembawena Ngom Sangi Tembawena Ngom Sangi Tembawena Yizo Tembawena Hey
don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from the sunshine, for its shine may turn to gray. I don't worry about the future, for I know what Jesus said. And today, and today, and today, He'll walk beside me, for I know, yes I know, yes I know, what lies ahead. Many things about tomorrow I don't see to understand, but I know tomorrow, and I know holds my hand. Many things about tomorrow I don't see, understand. And I know holds my hand. Many things about tomorrow I don't see, understand. Holds tomorrow, and I know who holds my hand.
2, 3, and Oh
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amen. Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona wa letsatsi ka lebitso nna ke ntse ke dithapelo le tete ke nna ya ntseng a o tsamaisetsa tshebeletso ya hoseng hona. Ke tshepa hore mohi ye motle o re ke re ke tse tjena shift. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Dumelang he bana. Ke nako ya thuto gona tsatsing lena le na le Mrs Motlatla. Aha, o bona he jwale he ha batho ba ntse ba lata dibibele tsa bona hobane ya ka ke jwale batho ba tsamaye ba ilo lata dibibele tsa bona tela re tle re tsebe ho tlatla re tlo ithuta. Jwale ha ntse ba ya ba ilo lata dibibele re tla bina sekgase le seng sa pina ya rona. Mohlang a tlang ho etsa mahakwe e leng a hae a bohlokwa baratwa ba hae. Kanale dimiso bona mo
hai batla phatsima butleng hai. Eke wa bona he batho ba atametse ha ke re jwale re tsebe ho bula ka thapelo. Ntate Modimo ga o leboha ka nako re fang yona ha re tla ithuta re kopa o re tataise ka lebitso la Jesu Kriste, amen. Jwale thuto ya rona he sabateng se ke thuto ya barwetsana ba 10. Re tlo bua ka barwetsana ba 10 kaofela. Ke bona ba re tlo tla re bua ka bona. Setshwantsho sa barwetsana ba 10. Jwale barwetsana ba 10 he bana ba itukiseditse mokete wa lenyalo. Mokete wa lenyalo ho monate lenyalo. Ke bo mang ba ile ke ba ya lenyalong? Wa bona le nna ke le ke kaya lenyalong ho monate. Ga itukisa ha re ya teng ha o e fela o apere diphahlo tseo di tenang mehlaena kapa moriri wa hao o sa o lokisa hantle. Ga itukisa re be batle re lokisa ntho engwe le engwe ya rona re bone hore e nepaetse ha re ya moketeng wa lenyalo. Jwale le bona ne ba itukisitse barwetsana bana ba rwetse dieta tsa bona ba tenne mese ya bona ba lokisitse meriri ya bona, empa ho nona le ntho e kgethileng e ne ba nkile hape ka ho fetisisa. Barwetsana ba ne ba nkile dilampi tsa bona, ba nkile mabone a bona. Ga tseba mabone ga laeta le bosibu a kere ba nkile mabone a bona ba itukiseditse mokete ona wa lenyalo. Ha ntse ba dutse ba eme moketeng moo ba 5 ba bona ho thwe e ne e le ba bohlale. Bana ba bohlale itse ha ntse ba dutse ba bona moketeng moo re hloka hore mabone ana a rona lampi tsa rona re boele hape re nke oli e nngwe, re be le oli e nngwe e tla re mabone a rona ha ka tima fela re tle re tshele ka teng. Jwale ba nka mabone a bona a 5, bana ba 5 ba bohlale ba boela ba nka le oli tsa bona. Jwale hape bana ba bang ba 5 ho thwe e ne le ba mawatla. Batho ba sa nahaneng hantle, batho ba sa hopoleng dintho. Ho thwe e ne le batho ba jwalo, bana ba bang ba 5 bona ba nkile mabone a bona fela ba lebetse dioli, ba sa nka dioli tsa bona. Ile ba tla ha ba se afini ka leboneng o le laile ha e fela parafini eno o hloka e nngwe. Jwale be bona ba tlo etsa jwang? Jwale ho thwe ne ba dutse he ba emetse monyadi. La tseba banyadi ba batle jwang? Ba itukisa ba re a tle ba shebahale hantle ha ke re ba itukisa le monyadi wa a re moswa hae o motle o mosweu a be motle. Jwale empa he yaba monyadi o tla ho fihla. Jwale lenyalo le ne le bosiu, monyadi o di a ho fihla. Ha motho a le bosibu le a sa fihle hana re etsa jwang? O kwa jwale hore se ke kgaetse ha ke sa tseba motho ha fihle o etsa jwang? O a robala. Le bona ba tshwarwa ke boroko
ba tshwarwa ke boroko ba le 10 kaofela 10 le fela la barwetsana la tshwarwa ke boroko ba thiba sela monne ba dutse teng ba bona hore re hloka mesamo ba kgwaba ho thwe ba robala kaofela ha bona ha ntse ba robetse ha ga bosibu batho ba etse ba kgona ba etsang le ntho tsena kaofela ya ba monyadi wa fihla monyadi a fihla ha monyadi a fihla re etsa wa bi batho ba tsoha le ba go tsana bana ba 10 ba tsoha jwale hobane jwale monyadi se a le teng ha ba tsoha e mong le mong ya nthong tsa wa sheba ebe ntho ile ya kae ebe e kae ba sheba ba bahlano ba bohlale ba sheba mabone a bona ya ba bona oli ya rona ya fela ka mabone a rona a tima re na le oli e nngwe ba nka ba yatamisa ba mawatla le bona ba sheba le mabone a bona ba fumana mabone a rona le rona a tima ebe re tla etsa jwang re hopola hore bana ba mawatla ha ba ka ba nka oli ya bona ne ba nkile di oli tsa bona tse di ka maboneng fela sa nka oli e nngwe abana ba bohlala bona mabone a rona a tlo tima ba qalella ba tshela oli ba iketsa ka maboneng a bona ke bosibu motho e mong le mong hana jwale o hloka eng le bone hobane ke bosibu ha o le lefifi motho e mong le o hloka ho kgantshwe e batla bone ba bohlale ba tshela a tshela oli tsa bona mabone a bona a tuka haholo hape a nyoloha a ba matle jwalo ka pele mawatla ha ba bona jwale rona di oli a tla ba bohlale ba kopa re kopa le re fe oli hle ha le ka ga le kopa hle ba bohlale ba oli ye e lekane gona fela ha re na kgona ho ya bola le lona ke ya rona e re lekane tsamayang le wa ithekela jwale ha ke go wa utlwa go hloka oli hobane le bone la hao le atima ba tswa ba bahlano ba mawatla ba tsamaya ba ya ho thekela oli mo rekiswang teng e ka re ke a ba bona o utlwa e se le bosibu a bona mokete o so tlo qala wa bona ho mokete o so tlo qala putla ke mathe ba bona go ba ile ho thola oli tsa bona empa hothwe ha ba fihla ha ba khutla jwale ba tswa thola di oli tsa bona ba thola menyako e kwetswe hobane ile ga monyadi ha fihla motho e mong le mong a keteka ya ba kena batho ba kena ka ga mokete ba dula ka mo leng hotle ba fihla ba dula ka teng ho le monate ka nnete ya ba etsetswa tsa mokete kaofela ntho engwe le engwe ya moketeng ha ba ha kwala menyako ha ba khutla ba thola o kwetswe menyako ha o sana mo ba kenang le teng ke disono ba kokota morena re bulele morena eba morena o re nna ha ke le tsebe ho hang ya ba ha ba bulele o ko nahane hle o itukisitse o tlile moketeng o apere hantle ebe jwale o so kwallwa ka ntle ba kwallwa ka ntle ya ba ntho e bohloko ga e bona ya ba ha ebe monate ho hang jwale
Palo ya rona ya letsatsi lena e ne hlaha bukeng ya Mateo. Bukeng ya Mateo kgaolong ya 25. Ke teng moo e ne tswa teng, moo ne re bala teng. Le rona he, re tshwanetse nako tsohle, tsena tsohle, re itukise. Re bale dibebele tsa rona. Mabone a rona a tla etse jwang? A tla tuke a kganye haholo. Re di bala ka mehla hore he, re tle re ske nako tsohle. Kwa ke kgathetse. Ka letsatsi le leng he, ntate Morena Jesu o tlile ho tla. Ha tla o nka bana ba hae fela ba etsang dintho tse jwang? Tse nepahetseng. Le rona he, re etse dintho tse jwang? Tse nepahetseng ka dinako tsohle. Re dule re mamela batswadi ba rona. Re dule re mamela matitjhere a rona. Re buise bana ba bang hantle. Re etse dintho tse nang le lerato. Ba hlokang re ba fe. Hobane tseo ke tse ratwang ke ntate Modimo. E le hore nako yohle mabone a rona a tla dule a ntse a tuka. Nako yohle re tle re dule re ntse re le pela ntate Modimo. Mme ntate Modimo a le hlohonolofatse he, ha ntse le etsa dintho tse nepahetseng. E le hore re tle re tsebe ho ya kae? Lehodimong le yena. Ke moo thuto ya rona e felang teng. Le bana ba nyenyeso bona moqhaqengwa ba tla phatsi mabotle moqhaqengwa. Amen. Ha re rapeleng he. Ntate Modimo ga leboha. Re thuse hore re be bana ba batle ka dinako tsohle. Mme hore hlohonolofatse le batswadi ba rona ka lebitso la Jesu Kriste. Amen. Bye.